Redes contra aves y pájaros. Las redes son prácticamente invisibles y están diseñadas para durar al menos 10 años si se instalan correctamente. Están disponibles en dos colores, negro y tono piedra, y en diferentes tamaños de malla dependiendo de la especie de pájaro. 50 milímetros para palomas y gaviotas, Columba livia y Larus argentatus. 19 milímetros para gorriones y estorninos, Passer domesticus y Sturnus vulgaris. Puedes solicitar redes a medidas y con otras características como color tono piedra, translúcidas, ignífugas. Más información en Fumigaciones Canarias.